Se mi vola sleep, mi mi può sparire di lì. Allí es como ya tendas. Mi presento es mi nombre es Hero. Kim Young en Corea Limbo. Parte mi estudis en Hispania por un año last year. Kai mi venis malongan tempo tie Coreio. Kai mi presento mi raporto a Piria Voyaggio. Antaŭ kaj post mia studado en Hispanio, mi vojaĝis en Esperanto, mi vojaĝis Sudamerikon, Eŭropon kaj Rusio. Do atendu por dek minutoj pli malpli por komenci. La saluton, mi respondecas septent vortoj ĉambro kaj vi povas partopreni kaj ellerni numero ses nulo ĉambro. Mi kune parolu kaj lernu septent vortoj. Tre dense trejnado. En angla lingvo de teacher and strategis sun kapitelo kio estas organize de la Alaska Kongo de americana pra Rosan Taroi do chokaze eble vi havos kajan tempon konvolu venu dankon. Saluton ge kongresado. Dikola. Ĉu vi manĝis spice kaj estas freŝaj? Iomete. La mia espero. Mi havas kvizon. Junuloj havas energion kaj bonan ĉarmon kaj sanon. Do kio estas manka por junuloj? Mono. Do ni preparis bonan ŝancon por helpi junularon per mono. Ĉi tiu botelo, saluto botelo, kostas nur 3.000 wonoj. 3.000, certe. Kaj du boteloj nur kostas 5.000. Kaj ĉi tiu sako, la plej aminda sako kun slogano de komuna seminario kostas nur 5.000 wonoj. Kaj en vespero ni preparos udensupon por via drinkaĵo. Bonvole helpu al junularo per mono kaj menso. Dankon al ĉiuj. Dankon. Saluton caras amidianoi, bonvenon, mi estas Foko. Ne aplaudu? Ci foi Esprado Villaggio, uno formo, novan formo, uno. Ci estas Cherin Ozon, Kvar Talloi. Ĝi havas formo portoj pokomaĵoj kaj provo
simplă, bazan, gramaticon, cai parolon, cai portoi, testaton, ciui, tute trans ilo, cerin ozo, cai mi sendu, pera stelon,혹시 못 받는 분이 안 계시도록 참고하시고 오늘 모멘텀 예, 잠깐만 이제 우리말로 할게요. 이게 잘 되면 앞으로 이 합숙에서 새로운 보여주시려고 과정으로 이제 정착시켜 가면 어떨까라는 생각을 가지고 만든 거니까 모두 모두 참가해 주시면 고맙겠습니다. 다음. 파라도노미 데노베 안타우에 미네 하비스 에니 이우 인포르모 프리 티우 아론소 노미 폴티스 키움니 피 보네 보바스 코프레니 또 크롬 알리아 clarigo vidante citiun mi faros citiun artaĵon do fakte ĉi tie estas kun la verda stelo do mi alie io nomis nesunt kaptilo do pac kaptilo kaj ankaŭ la klaĉambro mi erare informis vin do ni ĉi tiu kruso okazos en ses nul du ne tri ses nul du en la kvina de posttagmeze do dankon bonvolu venu kaj ni havu ĝojan tempon mi atendos vin dankon post de nun ĝis morgaŭ la dekdua ni havu liberan tempon en Esperanto-vilaĝo do bonvolu ĝuu aliajn diversajn programojn aŭ vi povas tutan tagon dormi en ĉambro, sed kiam vi parolas, vi uzu Esperanton. Tio estas la unua minimuma kondiĉo. Kaj ĝuu la kafon kaj trinkaĵojn kaj aliajn kukojn estas ili estas senpagaj. Dankon. Mi staros ĉi tie, mi devas uzi la komputilon. Bone, ĉiuj volas vidi mian belegon, ĉu? Bone, denove mia nomo estas Heroo, kaj mi rakontos al vi pri mia vojaĝo, mondvojaĝo per Esperanto lastjare kaj du jaroj antaŭe. Bone, ni komencu. Mi rakontos pri aĝoj, pri aferoj. Unue, kial mi lernis Esperanton? Estas tre komuna demando por ĉiuj esperantistoj, ĉu? Due, ĉu Esperanto helpemas vojaĝi al la mondo? Bone, mia la demando estas tre klara kaj mi diros al vi ke jes, ĝi helpas mian vojaĝon tre multe al la mondo kaj mi volas diri al vi kial mi pensas tiel. Trie mi rakontos pri kiel vi ankaŭ povas uzi Esperanton kiel mi kiel ilo de la mondvojaĝo. Bone. Unue, kial mi eklernis Esperanton? Pri tio mi devas rakonti pri mia vivo. Mi estas tre kulturostudema, mi ŝatas aliaj kulturojn kaj diferencojn. Mi estas lingvoscivolema, mi rakontos pri tio poste. Kaj mi estas vojaĝema, tre vojaĝema. Mi volas montri al vi la mapon de la landoj kiun mi vojaĝis. Bone, estas tute 46 landoj de la mondo,
estas tre tre multe, ĉu ne? Sed kvardek ses landoj estas nur 20% de la tuta mondo. Do mi havas ankoraŭ multajn regionojn por vojaĝi. En mia vivo, dum mia vivo, mi naskiĝis en Koreio kaj mi studis en Usono kaj mi laboris en Paragvajo kaj Singapuro. Kaj ne longe tempon mi studis en Hispanio kaj mi estas ĉi tie en Koreio. Do mi kelkaj jarojn mi estis for de Koreio, mia patrinlando kaj bone, mi loĝis en kvin landoj en kvar kontinentoj. Pri mia lingvo lernado, bone, mi parolas perfekte en la korea lingvo, estas mia patrina lingvo. La anglan mi lernis en lernejo. Kiam mi laboris en Paragvajo, en Sudameriko, bone, la angla ne funkcias, ĉu? Ĉar oni parolas en la hispana lingvo, do mi devis lerni la hispanan lingvon por vivi. Kaj kiam mi estis en Sudameriko, Brazilo estas tre granda lando, ĉu vi scias? Brazilo estas Usono en Sudameriko, do ĉiuj volas studi la portugalan lingvon. Mi ŝategas la portugalan kulturon, muzikon, virinojn ankaŭ. Do mi bonvole lernis la portugalan lingvon. Kaj kiam mi ellernis la kvar lingvojn, mi pensis kaj pensis, bone, mi povas vojaĝi multajn landojn, sed mi ne povas studi la hispanan lingvon por iri al Sudameriko. Mi ne povas lerni la portugalan lingvon nur por iri al Portugalo aŭ al Brazilo. Bone, mi ne povas lerni la tajlanda lingvon, ekzemple, por iri al Tajlando, ĉar lerni unu lingvon daŭras multan tempon, ĉu? Kaj mi decidis lerni Esperanton, ĉar Esperanto estas komuna lingvo en tutmondo, kaj mi pensis, ke bone, se funkcias bone, Esperanto estos tre tre bona ilo por mi por mia vojaĝo. Do, ĉu Esperanto helpis mian vojaĝon? Mi dubis multe, kaj oni diras, ke Esperanto ne necesas aŭ ne utilas. Kaj mi ankaŭ havis la saman demandon, kaj mi volis testi. Do, estas miaj etaj testoj. Unue, por mia laboro mi havis ŝancon por iri al Hongkongo, kaj mi jam konas Hongkongon por turismo. Do mi volis eksprimi aŭ mi volis senti, kiel Hongkonga loka homo loĝas kaj kiel ili aktas. Do mi volas eniri en iliaj vivoj. Do mi demandis al sinjoro Vichunki, kaj li donis al mi retadreson de Hongkonga esperantisto, kies nomo estas Ken, en via dekstra foto. Kaj mi iris tie, kaj li venis al flughaveno por bonveni min, kaj mi iris al lia loko. Bone, estas hotelo, eta hotelo kie lia amiko havas. Do mi povis resti kaj mi povis dormi tie senpage, kaj mi povis paroli kun liaj amikoj kaj kun li ankaŭ pri tre tre loka kulturo, tre tre loka vivo pri tio. Do estis tre tre bona esperto, kaj bone mi ekpensis, ke Esperanto povas funkcii bone por mia vojaĝo, kaj mi povas uzi ĝin tre utile.
poste mi eniris al pasporta servo. Ĉiuj konas pasporta servon, ĉu ne? Estas membra paĝo, retpaĝo por membriĝi por ĉiuj esperantistoj por gastigi aŭ gasti en la loko de esperantisto, alia esperantisto. Kaj mi estis en Singapuro por labori kaj mi ricevis unu tago unu mesaĝon de Martin, kiu loĝas en Aŭstrio. Kaj li trovis min en pasporta servo, ĉar mi estis la unika homo en tiu tempo membriĝis en pasporta servo. Do li renkontis min, venis al mia loko kaj li feliĉe estis en mia loko por kelkaj tagoj. Kaj ĝi estis tre bona praktikado por mi por plibonigi la Esperanton. Mi ne povis paroli bone en Esperanton, do mi devis miksi la anglan kaj Esperanton, sed li volonte edukigis min por plibonigi mian Esperanton. Du jaroj antaŭe mi planis kaj mi faris pli grandan planon por mia vojaĝo uzante Esperanton. Antaŭ mi startis mian studadon en Hispanio, do mi planis vojaĝi en Sudameriko por du monatoj. Kaj mi ne konis iun en Sudameriko kiu uzas Esperanton, do mi petis helpon al Sr. Ichungi, kaj Sr. Ichungi donis al mi jarlibro. Kaj kiel vi scias, en la jarlibro vi havas tutajn adresojn de esperantisto, kaj ili havas ĝi havas multajn retadresojn de Sudameriko, sudamerikaj esperantistoj ankaŭ. Do kiun mi faris? Mi kopiis la retadreson de ĉiuj esperantistoj en Sudameriko kaj mi sendis mesaĝon. Do vi ne povas legi ĝin, sed vi ne devas legi tutan mesaĝon. La enhavo de mesaĝo estas: bone, saluton, mi estas Hero el Koreio, mi estas esperantisto, mi volas viziti kaj vojaĝi al Sudameriko, kaj ĉu vi povas gastigi min? Kaj mi havas multajn mesaĝojn de mia demando, kaj ili volonte invitis min, kaj ĉi tie estas la fotoj kiun mi fotis kun ili. Estas tre loka tipo de vojaĝo, ne estas turisma vojaĝo, sed mi iris al la loka festo, al loka stadio por futbala matĉo, kaj mi povis ĝui lokan manĝaĵon de loka hejmo. Do mi feliĉe estis en Sudameriko por du monatoj. Do kaj ĉi tiu estas bone, vi kiam vi vizitas iun esperantiston aŭ iun esperanta lando, kelkaj fojoj ili demandas al vi aŭ petas al vi se vi povas fari prolegon en iliaj urboj. Kaj mi simple diris: jes, mi povas, malgraŭ ke mi neniam faris prolegon en iun lokon en Esperanto. Sed ili faris ĉi tiun paperon por mia prelego, kaj vi povas vidi mian nomon, Hero Kim, tie. Estis en Brazilo, kaj mi faris unu kaj duonon horon por mia prelego. Sufiĉe sukcese. Kaj vi ankaŭ povas pensi, ke bone, antaŭe mi neniam pensis, ke mi povis fari la prelegon, kaj poste mi havas kuraĝon
Kaj mi estas ĉi tie por prelegi ion kion mi pensas al vi. Post mia studado en decembro de la lasta jaro, mi denove planis por vojaĝi en Eŭropo kaj Afriko ankaŭ. Kaj mi renkontis multajn esperantistojn en Maroko, en Hispanio, en Portugalo, Irlando, Finnlando, Svedio, kaj mi alvenis al Rusio. Ĉi tiuj fotoj estas la esperantistoj, lokaj esperantistoj, kiun mi renkontis tie. Kaj mi decidis preni la trajnon trans Siberia por iri al Vladivostoko de Moskvo. Mi tute ne scias rusan lingvon, mi tute ne scias rusan kulturon, kaj mi nur kontaktis rusan esperantiston, kaj ili pretis ĉion por mi kaj ĉiĉeronis min, do mi ĝuis la tempon. Mi ne nur ĝuis la tempon por mi nur. Renkontinte esperantistojn en ĉiuj lokoj, mi prelegis. Do ĉi tiu prelego ne estas mia unua prelego pri mia vojaĝo. Estas jam kvina prelego pri mia vojaĝo. La sama prezentado. Mi faris ĝin en Moskvo, en Ĉeboksario, en Jekaterinburgo kaj eĉ en Vladivostoko. Do, vi povas pensi ke bone, mi ankaŭ povas fari ĝin kiel heroo faris. Jes, do mi volas diri al vi kiel mi sukcese vojaĝis kun Esperanto kaj uzante Esperanto. Unue, uzu Facebookon. Kiel sinjoro Iĉunki diris en antaŭe, vi nuntempe ĉiuj multaj homoj kaj multaj esperantistoj uzas Facebookon kaj ili havas akonton. Do vizitu Facebookon de la urbo kie vi volas vojaĝi. Ekzemple, kiam mi ekiris al Hispanio, mi vizitis Facebookan paĝon de Madrid Esperantisto Asocio kaj mi lasis mesaĝon tie. Tie estas la repaĝo de Facebooko en Madrido kaj mi simple lasis mian mesaĝon, kiel same ke mi sendis mesaĝon al sudamerikaj esperantistoj. Do saluton, mi estas heroo bababa kaj mi volas iri kaj studi en Madrido, ĉu vi povas akcepti min por... kaj ili respondis. Same kiam mi iris al Moskvo, masi estas Esperanta asocio en Moskvo, kaj samstile mi lasis mesaĝon kaj ili respondis al mi. Ili ankaŭ ŝatis mian mesaĝon. En Moskvo bone, en Madrido bone, estas granda urbo. Vi povas pensi ke estas ĉefurbo, almenaŭ vi iras al ĉefurbo, sed kia estas en la alia urbo? Do mi iris al pasporta servo kaj mi serĉis malgrandan urbon en Rusio, kies nomo estas Irkutsko, kaj eĉ tie vi havas du gastigemuloj. Kaj kiam vi iras al malgranda urbo aŭ ie ajn, vi ne bezonas pli ol du gastigantoj. Vi bezonas unu gastigantoj, kiu volas gastigi vin. Kaj ĉi tie vi ankoraŭ havas du. Do se vi ne scias la adreson de pasporta servo, jen estas la adreso pasportaservo.org.
te povas ni diri. Yes. Yes. Estas senpage. Do. Kai bone Facebooko, pasporta servo, trie vi simple esperantistiĝu. Kai lernu Esperanton. Kai uzu ĝin. Kai partoprenu en la movado. Fine, fakte klare vidas ĉiujn fotojn kaj bone en la centro la foto supren estas uko kaj en la dekstre dekstro estas hispana kongreso en Hispanio. Ili havas ĉiujare kongreson en Hispanio. Uko kaj bone malsupre tie en maldekstre ĉe tiu prelego ne estas prelego, ĉar en Hispanio una bona afero estas ke Hispanio estas la lando de Cervantes, verkisto. Kaj lia libro, fama libro Don Quijote, la Don Quijoton ili legas ĉiujare de la unua paĝo al lasta paĝo. Ne sen pare sen cese por du tagoj kvardek ok horoj kaj oni povas legi ĝin en sia propra lingvo kaj mi legis tiun libron unu parton de libron en Esperanto tie. Do partoprenu en la movado de Esperanto por plibonigi vian rilaton kun aliaj esperantistoj kaj plibonigi vian Esperanton por helpi vian vojaĝon. Vi povas pensi ĉiuj urbojn por vojaĝi kaj ĉie ajn kie vi volas vojaĝi, vi povas renkonti esperantiston. Do estas la lokoj kie loĝas esperantistoj ĉirkaŭ tutmonde. Do vi havas ĉi tiun libron, ĉu? Kaj malfermu en la dudek unua paĝo vi havas blankan paperon, blankan spacon de papero. Do se vi havas plumon, mi diros al vi tri aferojn por skribi kaj vi revenu al via hejmo kaj memoru tien. Unu, vizitu Facebook kampadon de la loka Esperanto asocio kaj lasu mesaĝon. Estas la unua afero ke vi povas fari. Ekzemple por Moskva Esperanto asocio serĉu Masi kaj aliaj lokoj serĉu Esperanto en tiu loko. Due, uzu pasportan servon. Estas tre bona paĝo kaj tre bona ligo de esperantisto. Bone, unue Facebooko, due pasporta servo. Trie, simple lernu Esperanton multe kaj partoprenu en la movado. Se vi ne volas partopreni en la grupa movado kiel asocio, korea asocio, vi povas mem lerni Esperanton en lernu.net. Estas tre bona repaĝo por mem lerni Esperanton. Mi ankaŭ uzis ĝin. Do, dankon, kaj se vi havas iun demandon, mia kontakto estas ĉi tie, kaj vi povas trovi min ie ajn. La lasta foto ke mi havas estas en Jekaterinburgo. Estas granda, unu el la plej grandaj urboj en Rusio, kaj kiam mi foriris al alia urbo, ili adiaŭis ĉi tie. Do estas tre bona memoraĵo. Dankon.
iun demandon ĉu vi havas vi ankaŭ povas kosto ĝenerale kiam mi iras al iun lokon mi pensas mi planas 100 eŭrojn por unu tago inclusive transportadon tranokton kaj tie plu sed en ĉi tiu vojaĝo mi ne pagis duonon ĉar se vi ne pagas al hotelo ĝi estas grandan savon demando se vi volas vi povas ankaŭ demandi en la korea lingvo sed mi respondos en Esperanto. Pardonon, tro malfrua komenco de programo en tro malfruigis. Do ni moviĝu kun post granda aplaŭdo al hero kaj ni daŭrigu sekvajn programojn. Dankon. Mem fotos.